Seligak seliguk. Belum ukur tuh lah. Asik. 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 Jarak jorong bungkusan. Itu bungkusin jarak jorong gitu. Mana kalau misalnya ayam. Udah. Mana? Sebelah Maripol. Gua belum pernah lihat gitu-gitu. Nah, makanya nyari tukang lok deh. Kalau itu kalau tukang lok percaya. Nongolnya tuh malu lah. Lah, masa malu? Nongol gitu. Apa kayak gini malu kalau lok. Lah, ada kita di mobil loh. Orang malu. Nih, ada yang kenal. Gitu. Oh, Nongol. Kamu pakai aja jangan beli loak gitu. Mau, karena sekarang jam tangannya Nah, nambah dah. udah, dah mah. Jam tangan nambah nih. Kita nambah nih, ayo. Nah, ada transaksi transaksi. Asli itu Dah. itu. Wow. Saya nambah dah. Lah. Siap dah. Buset. Lah, asli itu mah. Ya sih. Oh, itu tentang buat apa mau gimana sih? Lah itu kemana sirikin bangun. Transaksi berkelas nih. Lah, saya nambah dah. Transaksi yang sangat luar biasa. Udah jadi dah. Udah jadi dah. Asli mereka dulu. Kalau itu boleh jadi. Sama-sama produksi di Jakarta. Murah ini tuh. Oh, Lah. ampun, keren daerah Jakarta, Pak. Sama-sama produksi Jakarta dah. Siap. Udah paling udah gue. Saya nambah eh nambah. Asik. Apa ya itu kan? Nggak pakai gaya enggak. Udah Ini kan Asik. kan otomatis. Asik dah. Sip. Jadi dah jadi dah. Udah, mana kapal api dah. Otomatis hari itu orang. Tuh. Sama dia itu jam tangannya kan. Coba ya. Masuk ono otomatis mati. Nih, banyak tahun mati gua tarik gua lempar. Asik. Nih gua lempar otak ya. Tuh, cok, buset yang dilempar. Kalau namanya Itu asik, asik. Kan bakal bakal biarin bakal Transaksi ini transaksi berkualitas ekspor impor. Asik. Udah jadi dah. Oh, jadi dah. Transaksi ekspor impor. Kapal api aja kita mah. Enggak, itu. Kapal api aja kita mah. Asik dah, udah dah. Kegedean, kegedean. Tak tektok dah udah dah. Jadi dah. Kegedean, kalau nggak kegedean, Kalau zaman dulu mah jurus jurus Haji Mamit. oh, jangan. Kalau yang Kalau zaman dulu mah jurus jurus Haji Mamit. Buset ligak liguk. belum ukur tuh lah. Asik. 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 Jarak jorong bungkusan. Itu bungkusin jarak jorong gitu. Mana kalau misalnya lu ayam Udah, tuh jadi. Pokoknya sama Efren girang banget dah. Rano aja jingkrakan aja dah. Udah jadi dah jadi dah. Kaki itu. Nih, nih, tuh, tuh. Ya udah kos kaki tuh. Udah jadi dah, jadi dah. Set. Asik. Coba itu. Buset. Buset. Mana? Sebelah Maripol. Gua belum pernah lihat gitu-gitu. Nah, makanya nyari tukang lok deh. Kalau itu kalau tukang lok percaya. Nongolnya tuh malu lah. Lah, masa malu? Nongol gitu. Apa kayak gini malu kalau lok. Lah, ada kita di mobil loh. Orang malu. Nih, ada yang kenal. Gitu. Nongol. Kamu pakai aja jangan beli loak gitu. Mau, karena sekarang jam tangannya Nah, nambah dah. udah. Dah mah, jam tangan nambah nih. Kita nambah nih, ayo. Nah, ada transaksi transaksi. Asli itu Dah. itu. Wow. Saya nambah dah. Lah. Siap dah. Buset. Lah, asli itu mah. Ya sih. Oh, itu tentang buat apa mau gimana sih? Lah itu kemana sirikin bangun. Transaksi berkelas nih. Lah, saya nambah dah. Transaksi yang sangat luar biasa. Udah jadi dah. Udah jadi dah. Asli mereka dulu. Kalau itu boleh jadi. Sama-sama produksi di Jakarta. Murah ini tuh. Oh, Lah. ampun, keren daerah Jakarta, Pak. Sama-sama produksi Jakarta dah. Siap. Udah paling udah gue. Saya nambah eh nambah. Asik. Apa ya itu kan? Nggak pakai gaya enggak. Udah Ini kan Asik. kan otomatis. Asik dah. Sip. Jadi dah jadi dah. Udah, mana kapal api dah. Otomatis hari itu orang. Tuh. Sama dia itu jam tangannya kan. Coba ya. Masuk ono otomatis mati. Nih, banyak tahun mati gua tarik gua lempar. Asik. Nih gua lempar otak ya. Tuh, cok, buset yang dilempar. Kalau namanya Itu asik, asik. Kan bakal bakal biarin bakal Transaksi ini transaksi berkualitas ekspor impor. Asik. Udah jadi dah. Oh, jadi dah. Transaksi ekspor impor. Kapal api aja kita mah. Enggak, itu. Kapal api aja kita mah. Asik jadi udah dah. Kegedean, kegedean. Tak tektok dah ya. Jadi dah. Kegedean, kalau nggak kegedean, Kalau zaman dulu mah jurus jurus Haji Mamit. oh, jangan. Kalau yang Kalau zaman dulu mah jurus jurus Haji Mamit. Buset lingak linguk. Asik. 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 Jarak jorong bungkusan. Itu bungkusin jarak jorong. Mana kalau bisa lu ayam. Itu jadi. Pokoknya my friend girang banget dah. Rano aja jingkrakan aja dah. Udah jadi dah. Kos kaki itu. Nih, tuh. Ya udah kos kaki tuh. Udah jadi dah. Set. Asik. Coba itu. Set.